Halo teman, kali ini kita ada di Fox Light sama Yus. Ayo, Yus. Ada Kalbi. Kali ini kita buat komponen profile. Yuks, bagaimana ceritanya?